Nisoenggipa aro knasoenggipa sakanti sakprakon da·alsalni skanggipa koborangona rimchaksotaia ripengrang, indake pringni bakoba an·ching adita a·gilsakni ma·manti koborangko knaerangtaina. Ia videoni pilak koborangko parake on·atna skang na·simang mingsako mol·molatna gita sikenga, jerangan na·simang angni gnigipa Teng·su blogko visit kal·kuja na·simang da·o ong·enggipa FIFA World Cup-ni related koborangko aro gital gital update-rangko na·simang knana sikenchim ong·ode, na·simang ia videoni description box-o anga link-ko on·ata gnang, uanona re·ange na·simang ia videoko nimani ja·mano na·simang FIFA World Cup related koborangko ua channel-o na·simang re·ange nina gita man·gen. Jekon anga salantian uano FIFA World Cup related-ni koborangko uno parake on·atenga aro FIFA World Cup-ni bidingo adita update-rangko on·rongenga. Na·simang jerangan nina gita nangnikenga na·simang ua channel-ko na·simang re·ange visit ka·na gita man·gen aro namnikenchim ong·ode Teng·su blogkoba na·simang subscribe ka·e donangna gita man·gen. Jedakode gital gital video-ko upload ka·on na·simang skang skang nisona man·a gita. Unigimin ia video-ko niani ja·mano na·simang link-ko click ka·e uakoba na·simang visit ka·ina gita man·gen. Da·o joljol an·ching ia videoni skanggipa koborko knaerangskana. Ri Bhoi a·jao Patrakma Civil Sub-Division-ko batanggipa mejal 9 salni bako Meghalaya a·dokni Chief Minister Conrad K Sangma songe on·angaha inenba koboro paragataha. 9 salni bako Meghalaya a·dokni Chief Minister Conrad K Sangma Ri Bhoi a·jao songdoenggipa manderangni ru·utbee bilsina senge dongenggipa ia Patrakma Civil Sub-Division-ko nokdonggae ba songe on·angaha inenba janapatanirangko nikna gita man·soaha. Ia Civil Sub-Division-ko songe on·ani somoio dol 149 producer group-rang Focus Plus-ni ning·o gong 1,49,000-ni cheque-rangko man·aha. Aro Patrakma Civil Sub-Division-oni ning·o donggipa dol 12 self help group-rangba gong lak 14-ni bank loan-rangko man·aha inenba uiataha. Skotong Minister batanggipa 9 salni bako ia Marmain PHC baksanaba Nongpoh-o rikgipa GNM School of Nursing nokkoba mejal 9 salni bako nokdonggae on·jolangaha inenba paragataha. Minggipin koborko an·ching joljol knaerangskana. Sports Scholarship Scheme-ko a·dokni Chief Minister Conrad K Sangma a·bachengatanirangko dakanga inenba koborrango paragata. Batanggipa mejal 9 salni bako Meghalaya a·dokni Chief Minister Conrad K Sangma Sports Scholarship Scheme-ko a·bachengate ong·an baksanaba gnigipa North East Olympic Game-ko ong·atanio medal-rangko chegipa manderangna aro uamangna skigipa manderangna dingtangmancha mande ra·pilskakanirangko dakenba batanggipa 9 salni bako Shillong Skotong Songjinmani U Soso Dam Auditorium-o mande ra·pilskakanirangko dakangaha inenba koborrango paragataha. Saksni kam ka·e cha·gipa manderang limestone mine be·gropanio sitoka inenba koborrango paragatanirangko nikna gita man·soaha. Ia a·sel ong·a obostan batanggipa mejal 9 salni bako Chhattisgarhni damsa biapjean Bastar district-ni ning·o donggipa Malgaon minggipa songo ong·angaha inenba paragataha. Jeon ia saksni manderang rong·chunrangko bogotgipa ba rong·chunrangko bogote kam ka·e cha·gipa manderang ong·achim. Police-rang ia koborko knabakan ua biapona gong·rakensokangaha aro ua biapo je limestone mine be·gropahachim unoniko be·gropako man·gipa manderangko naljokatna gita jotton ka·aha. Andake ong·engon police-rangni koboro paragatani gitade ia limestone ba rong·chunko bogotgipa a·kol be·gropanio sakbonga manderangde biapon joljol siaha inenba koborrango seachi paragatanirangko nikna gita man·aha. Andake sakgipin manderangko sambabatgipa hospital-na gong·raken sana baneniko dakna gita watataha inenba uiatanirangko nikna gita man·soenga. Popular playback singer jean Jubin Nautiyal batanggipa salni bako a·sel ong·enba ua aditan be·en bimangni gita injure ong·aniko koboro paragataniko nikna gita man·soenga. Jeon IANS-ni koboro paragataniko nigenchim ua batanggipa salni bako ua building-chi gadogipa step ba ia staircase ine agangen. Uako re·domiting somoio ua unoni ga·akonaha. Ga·akonenba ua aditan injure ong·ataniko man·aha. Jeon koborrangna paragatani gitade uni greng ba jakskuni kosako donggipa greng be·aha. Aro unbaksanaba uni guasurang be·gropaha ba be·chipilaha. Aro unbaksanaba uni sko sa·dikataniko man·aha inenba uiatanirangko nikna gita man·enga. Andaken da·o uko hospital-ona sana baneniko dakna gita rimangon adita uni be·en jean jakskuni kosako be·gipa grengko da·o operation ka·na gita nangenga inenba janapatanirangko nikna gita man·soenga. Ia a·sel ong·a obosan batanggipa December 1 tariko ong·angaha inenba koborrango paragatanirangko nikna gita man·soaha. Jean namen mingsingbegipa, namen popular ong·gipa singer ong·a inenba an·ching nikangna gita man·aha. Indiken uko da·o sana bananirangko dakenga inenba u·iatanirangko nikna gita man·soaha. Minggipin ia video-ni bon·chotgipa koborko an·ching joljol knarangskana. Jean Meghalaya Police written result-ko na·simang ru·uta salonin senge dongengachim, indake batanggipa mejal Skubar attamachibara Meghalaya official website-ni gitan ba Meghalaya Police-ni gita ia written result-ko bisong declare ka·angaha. Indiken jean batanggipa February jao na·simang jerangan written exam-ko seangahachim, jean UB SI, UB, AB, MPRO, aro driver, fireman, aro unbaksanaba driver constable, ia post-rangna na·simang batanggipa February jao seachim jerangan na·simang da·o an·tangtangni written result-ko na·simang Meghalaya official website-oniko na·simang re·ange an·tangtangni result-ko nina gita man·gen. Indake mejal attamni bako beben anga ia video-ko tariaha, indake tarimiting somoiode reload ong·e dongaenga, maini gimin ia angni video-ko tarimiting somoio ba angni nimiting somoio manderang indakpilen result-rangko niengako uni a·selo reload ong·e bon·aenga. Uni gimin angna skang nigiparangde adita bang·a manderangan result-ko niangna gita man·aha. Indiken na·simang da·o nina gita man·gen aro adita da·o nina man·jagenchimoba somoirangni ja·mano na·simang nina gita man·gen. Maini gimin da·o bang·a an·chingni Meghalaya gimik state-nin, I mean Meghalaya gimik district-nin da·o ia result-ko niengani gimin indake reload ong·kuagenchim ong·ode, ian website load ong·e dongkuaenga inenba an·ching nikangna gita man·enga. Uni gimin na·simang ia result-ko niani ja·man jerangan na·simang rasong gnange ia result-o bakko man·angahachim, na·simangko ja·manchi Meghalaya official website-o na·simangna dingtangmancha personal interview-na na·simangna notice-ko out ka·ataigen. Uni gimin jerangan name dakaha, jerangan na·simang name dakangaha uarangna na·simangko congratulation, jerangan ia written result-o na·simang bakko man·angjahachim na·simang mikkangchi re·baenggipa bilsirango name dakangchina na·simang sakantikon mol·molatna gita nangnikenga. Indake na·simang Meghalaya official website-niko an·tangtangni result-ko re·ange nina gita man·gen. Indake da·al pringni koborang inon matchotaha ripengrang, nisoanina knasoanina sakantiko mitela. Minggipin re·baenggipa video an·ching dingtang dingtang bang·anti koborangko knarangtaina.